Saskas ho CCLI eni asina kontratu ho de apoio orsamento dolar americano rihung atus lima ba membro veterano sira. Kontratu ne Serviço Apoio Sociedade Civil no Auditoria Social ho Conselho Combatente Libertação Nacional assina ia segunda semana ne ho de apoio orçamento dólar americano rihun atus lima ba membro veterano sira husi município Sanulo Resintolu no Raioa. Objetivo husi apoio ne ho de garante acesso à educação ba veterano sira ni oan no cria oportunidade ba família veterano sira nebe ho categoria dedicação 0 a 3 no quarto a seti atu hetan rendimento tambala hetan pensão veterano. Apoio ne objetivo kato hatu apoio ba atividades rua, atividades sida ekonomiku, ho atividades sida edukasaun. Edukasaun ne ba uan sira husi membru seselene sira, membru seselene sira ni uan sira be maka antsatu tama universidade, no sira be hatu hotu universidade. Kada munisipu si ha 20 pessoas. Tatu hetan beneficio ba apoio a subsidio de educação. Subsidio de educação. Los bolsa estudante ne subsidio de educação. Atar ekonomi ne depende ba didik ne atividade. Balu hal atividade hortikultura, sebar agrikultura, halo natar, kuda batar, bal hal kreasau de animais depende ba sir ne atividade. Sine be masih apresenta mai tambah hatu garantia sustentabilidade apoio dane. Tambah osane selahutu ho grupu ida. Osane pelo menos se sa fundos ida ke fundos básico ida unsa ekonomi rotativo ba membro sira ia kar munisipu. Ia Fatin Hanesan, membro Conselho Combatente Libertação Nacional MOS, aprecia programa apoio ne tamba beletulun sira ni oang ho de acesso à educação. Po ajuda ame agora ame koko para atuba be realiza to ke be na sa ia be terreno ne ba. Abang beri ya sukses sukar ikan ini kami beri atu tang bah kami nazar sana be tuir mai ansa kami alam aku bete sini sukses entah tengke azura balu bah kami maluk sini be ke ansa kami zero atres barak mai be grup ini mus limited entah kami tengke beri apa ikan ini sukses entah kami tengke pak atu tang balu bah kami maluk ini be ke zero atres ansa lah tama bah grup kami tengke buka musik depan kami tengke forma sira seluk para ansa sira mo se bele ya asesu versa ya grup idane i kata osan ya karik sira mo satu patutna bazar sang ikus mai. Tuir informasaun husi Serviço Apoio Sociedade Civil no Auditoria Social, beneficiário nebe atu acesso ba subsídio educação, kada munisipiu se resista emanain rua nulu, noba beneficiário ba atividade ekonomia, husi kada munisipiu se resista grupo ida ou liu, no kada grupo composto husi emanain lima, tosa nulu. Fundo ba programa ne prevê e orçamento geral estado tinangring rua rua nulu restin rua, hanesan transferência pública. Leopoldina de Carvalho, João Araújo, GMN.